Syedara meutuah, ureuëng lawan agama nyan kon ureuëng beuh, nyoe kupeugah bak droeneuh. Yang melawan kebenaran, yang melawan agama, dia bukan manusia, adalah syaitan yang menyerupai manusia. Pajan baru tersampaikan amar ma'ruf nahi mungkar? Di saat geutanyoe ka mampu tapahami, awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe hana taturi Allah, han sah geutanyoe na agama. Orang yang tak mengenal Allah, sampai kapan pun dia tidak punya agama. Wajar teungku, watée tangieng ureuëng dalam donya nyoe, baik bak geutanyoe ataupun papa laén, gobnyan Islam, gobnyan geupeugah droe ureuëng meuiman, geumeupaké rata sagoe. Rata sagoe nyang geumeudawa. Nyang inong nyang agam sama, ka bangga geuh nyang geupeubuet desya. Watée na ureuëng peugah hai bék meunan desya teuh, geulawan ureuëng-ureuëng peugah. Hai syedara meutuah, ureuëng lawan agama nyan kon ureuëng beuh, nyoe kupeugah bak droeneuh. Yang melawan kebenaran, yang melawan agama, dia bukan manusia, adalah syaitan yang menyerupai manusia. Nyang nan ureuëng han geulawan agama. Manusia han ilawan Allah. Manusia han ilawan Al-Quran. Manusia yang beriman han dilawan Nabi Muhammad. Manusia yang beriman, yang diyakini na uroe kiamat, dia itu tidak akan pernah mau melawan agama Allah. Man ramé uroe nyoe ureuëng lawan agama, ureuëng peuleceh agama, sesungguhnya dia sedang dikuasai oleh syaitan. Teungoh meuiblih geuh. Teungoh meutaun geuh. Hana soe bang-bang larée nyang gadôh geuh. Hana soe peuingat-peuingat. Meunyoe beutôi geutanyoe sayang teuh keupada ureuëng nyan, jak ramé-ramé jak peuingat. Beungéh gata tapeugah, bék neupeubungéh droe keu gobnyan. Iteunak tabiya meunyoe tapeugah. Nyan meunyoe teukeudi tajak tapeugah ipidoe teuh ikheun icaci maki keu geutanyoe. Iteunak ilakée poh teuh lom, ilakée teuh rumoh-rumoh teuh. Bék neupeureumeun, neupeugah. Pakon? Jih nyan teungoh dikuasai oleh syaitan. Kalau manusia bebas daripada pengaruh syaitan, pengaruh nafsu, maka dia tidak akan pernah mau berbuat dosa. Buktinya, ureuëng nyang ka lheueh-ka lheueh geupeubuet desya, dudoe watée sadar geutaubat keulai. Nyan ka sadar geuh. Berarti ka nyoe ureuëng lom. Itanyoe pih ka meunan cit, bék tangieng keu gob nyoe. Itanyoe lam siuroe, siuroe simalam 24 jeuem. Soe le jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu iblih? Tak jeuet jaweueb sih kan? Nyoe lam minét nyoe baru keuneuk hi ureuëng, bunoe kon gohlom. Abéh tagoe, abéh lungkiek tamita paké. Ha, nyang na lakoe kheun keu lakoe, nyang na peurumoh kheun keu peurumoh. Nyang na aneuk tiek-tiek boh, nyang na ma, nyang na ayah hana tapeurumoh. Meunan-meunan lah, nyan meuiblih geutanyoe. Ka dikuasai lé syaitan geutanyoe. Maka mulai malam nyoe, dengan semangat hijrah pada tahun 1445 Hijriah, untuk kali ini, mari saudara-saudara lôn, adik-adik lôn, berhijrahlah kepada arah yang paling baik. Tentukan pilihan yang baik, karena kebaikan yang sebenarnya, watée geutanyoe nyang tapeugah bunoe, kebaikan itu ada di saat kita mau belajar dan terus belajar memahami ilmu agama, watée nyan keuh geutanyoe göt. Tameudoa bak Allah Taala, beuneupiléh tanyoe lé Allah Taala beuistiqamah teuh, beuseuhat teuh, beu-ék taibadat. Nyang ka taibadat beuistiqamah, nyang gohlom ikhlas beuneubi keikhlasan lé Allah, nyang mantong dalam keusalahan beugeubuka pintoe taubat lé Allah. Beurôh taibadat bak jalan nyang beutôi, beurôh tajak mita iéleumé nyang beutôi. Nyang mantong dalam susah beugeupeuseunang, nyang ka seunang lé Allah, nyang ka seunang dalam dunia nyoe, beurôh gobnyan ureuëng nyang geupeumulia lé Allah. Oh, nyang sakét beugeupeusehat, nyang mantong meucupet-cupet ngon masalah beugeupeuglah lé Allah. Umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe, baik nyang mantong udeb ataupun ka meuninggai, beugeupeuamphon desya lé Allah, baik inoe dunia sampai trok uroe kiamat dan beujeuet keu asoe syeuruga. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, teumpat nyoe mak, teumpat nyang barakah. Teumpat nyoe adalah teumpat nyang bersejarah. Sigohlom lahé tanyoe keunoe dunia nyoe, ka leubeh awai teudong seumeujid inoe, teudong rateb inoe, teudong seulaweuet inoe, teudong keugiatan-keugiatan agama. Nyoe lam lampôh nyoe, 'et na jiôh deungon laôt, wallahu alam. Nyang jelas daerah nyoe jameun adalah daerah peradaban bangkitnya agama Nabi Muhammad inoe di sagoe nyoe. Pat tateupeue nyan pat kuburan. U likot jih geupeugah na kuburan cit. Nyang geupeugah-peugah na prang cubuk. Ha, prang cubuk jameun geupeugah seubahagian kuburan ipat likot jih. nyang intan nyan juga ramé kuburan para syuhada-syuhada nyang peperangan nyan untuk membela kebenaran. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Cuman uroe nyoe pakon lagée nyoe keujadian, pakon treb that keubangkitan, karena keusadaran geutanyoe mantong ubit. Seumoga ngon taduek-duek malam nyoe, lôn seucara pribadi, amanah daripada Abi, neuyue peugah bak ureuëng droeneuh, ka lheueh lôn peugah, aneuëk nyang ka neujak jok, neupeucaya mak meutuwah, meunyoe Abi Syibran até geudidik lôn, hana seubeurapa batat aneuëk droeneuh. Meunyoe lôn até geudidik, aneuëk droeneuh juga bisa geudidik. Nyoe malam nyoe nyang duek inoe di ateueh kursi nyoe, bék neupike droeneuh hayeue kuthat ilôn kon. Meunyoe hana Abi Syibran antara laén, lôn juga bukan siapa-siapa. Mak lôn ngon yah lôn geuintat lôn sagai trok u donya. Lheueh geuintat lôn u donya, ma lôn ngon yah lôn hana gét geuturi lé lôn. Ilôn tinggai gampông mak 'et umu 11 thon sagai. Leubeh kureueng 'et umu 11 ataupun takheun 12 thon hanjeuet, óh lheueh nyan geucok lôn, geujak intat u dayah lé mak lé yah, lôn teubiet lôn jak u dayah. Leubeh kureueng meunyoe kon sikureueng sa sikureueng dua, lôn woe u gampông seucara resmi keumbali u Jeunieb bak thon 2015, nyan that woe dari Samalanga keudeh u Jeunieb woe keulayi. Uroe nyoe 2023, lôn barô trok u Jeunieb daerah 8 thon adak kureueng bacut. Nyan woe biet-biet.